Millega te siin Jägala jõe peal Vanaveskil hakkama olete saanud? Tuli ühel päeval meie õuel üks tore meesterahvas nimega Andres Piir Kodaprojektist ja ütles, et teate, et selline lugu, et pakuks koostööd teiega. Ja ta ütles, et nüüd on selline asi, et Keskkonnainvesteeringute keskus otsustas siis veekogude hüvanguks toetust anda. Et aga kuna meil on siin Jägala jõgi suure valgalaga ja ülesvoolu ja allavoolu on väga palju juba head tehtud, siis meie olime siin see väikene kivi veel siin vahel, mis siis takistas kalade vabat liikumist just siis kudemise perioodil. Esialgu oli plaanitud siis 60 meetri peale siis 4-astmeline kalatrepp, aga selle koha eripära on see, et pinnas on väga-väga pehme. Ja siis me otsustasime, et teeme siis sellise kala siis pääsu kui sellise. Treppi teha ei saa, aga pääsu teeme ikkagi, et kalad saaks liikuda. Tegime siis ümberkorraldused, kooskõlastasime ja nii see asi läks. Kui mina projekti kirjutades mõtlesin nagu sellele suurele plaanile, siis tööde käigus oli kalastiku ekspert kõrval ütles, et nüüd paneme kivi siia ja selle kivi paneme sinna, et nüüd tuleb see foreliline ja tema nüüd puhkab siin ja siis ta sööstab sinna ja nüüd ta puhkab seal ja mina muidugi vaatasin kõrvalt, et ma kohe tahaks näha seda ja nii see vist tegelikult ka on. Ja täpselt nii on need kivid paika pandud ja loomulikult sild tehti siis. Et see on selles mõttes tulnud just kui nagu nõela silmas see pais, et need kivid ei ole juhuslikult keegi visanud siia kopaga lihtsalt. Ja mina ise veel tol hetkel nagu mõtlesin, kui me seda tegime, et kuidas see saab minna nagu niivõrd suure mahuliseks, et kui me tegelikult vaatame praeguste lõptulemust, siis võib-olla esialgu ei saa ka aru, et miks see nii on. Aga just see sama, et kõikide need ekspertide kaasamised, kõik kooskõlastused, kõik see vee kõrvale juhtimine, see spetsiaalne tehnika, et see oli see, mis tegi selle asja nagu suureks ja mahuliseks. Kõik need kevadised, suuremad veed või ka sügisised teinekord peab see kalapääs ka vastu või siis tuhiseb vesi nii, et mühiseb ja ei ole aru saadagi, et seal on kivid ja et kivid on kuidagi sätitud ja pandud. Kui juhtubki nüüd, et on pikk vihmaperiood või ongi siis kuskilt see lumi järsku tulnud või meri ei suuda vett vastu võtta, et siis ikkagi päris nagu vee alla see asi ikkagi ei jää, et ikkagi kivinukad on nagu näha. Aga selleks on ka selle projekti käigus lisaks sellele kalapääsule ka kaks truupi, mis olid varasemalt olemas, aga nende läbilaskevõime oli madal. Et me saime reguleerida neid lüüsidega ise ja nii palju kaasa aidata loodusele, et see kõik siin eks ju ära jupuks. Ja sellega seoses siis, kui me hakkasime ka seda projekti tegema, oli ka mõistlik ühega need truupid korda teha ja sai kaks truupi korda teha. Ja siis selle projekti käigus siis see tee sai ka korda tehtud. See kõik oligi nagu terviklik, et see oligi nii plaanitud ja see kõik oli kooskõlastatud ja ka loogiline jätk sellel asjal. Jägala jõe kalastik on üsna liigirikas ja seetõttu on oluline tagada selle jõe hea ökoloogiline seisund. Ja üheks selleks võimaluseks on parandada siis kalatrende tingimusi ja seda siis selle Vanaveski projekti raames ka tehti. Tänu sellele rajatud kalapääsule saavad kalad vabalt liikuda üles ja alla voolu ja see ei ole siis hea mitte ainult kaladele, vaid kogu jõe elukeskkonnale. Mis kalaliigid eelkõige sellest kalapääsust võidavad, kes siit üles alla liiguvad? Näiteks on siin jääforell, haug, ahven ja harjus. Kas see on selline ränne, mis on nii-öelda kevaditi toimub, kui nad lähevad kudema või see on nagu kogu aasta ringi, nad muudkui ka üles alla siblivad? Ikkagi mitte kogu aasta, vaid teatud sigimisperioodidel.